Bonswar, nou bilten nouvel an Kreol pour sa Merkredi le 9 Zanvye. E parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. De dimoun pe ganny detenir an koneksyon avek lofans trafik imen e pour donn fo papye. PUC pa pe redwir tarif elektrisite, menm si pri karbiran lo marse enternasyonal in desann, pour li kapab rekiper larzan apre en pert en pe plis ki 70 milyon roupi lannen pase. E aletranze, Madagaskar, Andry Rajoelina i nouvo prezidan, alors ki lakour in rezet alegasyon frod ki adverser Rajoelina ti'n anmennen. Tandis ki Repiblik Demokratik Kongo, i annan kandida lopozisyon dan eleksyon prezidansyel ki'n demande ki Komisyon Elektoral i pibliy rezilta provizwar osito posib. Nouvel an detay aprezan. De zonm i an detansyon lapolis apre ki zot in ganny arete an koneksyon avek lofans trafik imen e pour donn fo dokiman. Sa de zonm, enn i en biznesmenn Endyen ki reste Anse aux Pins e lot i en o zofisye Departman Zafer Etranzer ki reste Mont Buxton. Zot toulede, zot in ganny arete yer. Dapre papye lakour, lanket dan sa zafer ti konmanse kot Minister Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil, swivan rapor konmkwa ti annan en Bangladeshi ki ti pe dormi anba bus stop Mont Fleuri. E apre ki'n ganny kestyonnen, zot ti dekouver plizyer keksoz ki pa ti byen. Par egzanp, i napa landrwa reste vi ki son anplwayer in pous li, i pa'n ganny son saler, me pa'n presize pour konbyen letan, i napa en kontra lanplwa, son anplwayer pe retenir son paspor. E apre plis lanket, zot in vwar ki dan file anplwayer sa Bangladeshi, form laplikasyon ki ti'n servi pour anmenn li Sesel ti fo e ki prosedir normal pa ti'n ganny swiv. Ti osi dekouver ki omwen de lezot biznesmenn Endyen ti'n servi menm kalite dokiman pour anmenn wit travayer etranze dan pei. Sa de biznesmenn ti ganny arete Lendi menm e zot ti admet ki se en lot biznesmenn Endyen ki'n vann zot sa dokiman pour 5000 roupi sakenn. E sa trwazyenm biznesmenn ti ganny arete yer, li menm li ki an detansyon lapolis. In admet ki wi, in donn sa bann fo dokiman sa de biznesmenn Endyen, ki i dir in ganny avek en zofisye ki dapre li i travay Minister Lanplwa. E sa larzan ki sa de biznesmenn in pey li, in donn sa zofisye. I ti aksepte pour asiste lapolis dan en loperasyon pour pyez sa zofisye. Lapolis ti swiv li a en distans ziska dan parking Minister Zafer Etranzer, e la zot ti obzerv en lesanz lanvlop ant sa biznesmenn ek sa zofisye. Lapolis ti'n deza pran nimero seri lo sa bann biye. Sa lesanz ti pas dan en jeep, e de ki sa lesanz ti'n fini fer, lapolis ti entervenir. Lo sit deryer transpor ti annan en stanp Minister Lanplwa, Imigrasyon e Leta Sivil, en laptop, larzan e telefonn. Dan lanvlop ki sa zofisye ti'n donn sa biznesmenn, ti annan en kopi sa fo form laplikasyon ki'n servi pour ganny travayer etranze pour vin isi. Apre ki zot ti aret li, lapolis ti fer lafouy dan biro sa zofisye e osi kot i reste. Dan toulede landrwa, zot in sezi ankor larzan, laptop, telefonn e lezot exhibit. Sa de sispe ti pas ankour apremidi e lakour in ordonnen ki zot ganny detenir ziska le 18, antretan ki lapolis i kontinyen son lanket. E lapolis pe osi rod sa wit travayer ki sa bann biznesmenn in fer antre dan pei ilegalman. Komisyon Lenerzi in dir ki rezon ki PUC pa pe redwir pri elektrisite, menm si pri karbiran lo marse enternasyonal in desann, i akoz PUC in fer en pert plis ki 70 milyon roupi lannen pase. Tyermenn sa komisyon in azoute ki PUC i bezwen anmas sa kantite larzan ki in perdi, e se pour sa rezon ki pa pe redwir tarif elektrisite konmela. Le 28 Desanm lannen pase, Komisyon Lenerzi ti anonse ki pou napa sanzman dan pri elektrisite pour sekter rezidansyel, komersyal e endistriyel pour premye trimes sa lannen. Sa i menm si pri karbiran lo marse enternasyonal ti'n konmans desann depi tar Novanm lannen pase e kot serten ti pe ekspekte ki sa i ava redwir pri elektrisite. Tyermenn Komisyon Lenerzi, Yves Chopy, in dir ki PUC in fer pert anviron 74 milyon roupi lannen pase. E vi ki PUC i bezwen anmas sa larzan ki in perdi pou napa en rediksyon dan pri elektrisite pour premye trimes sa lannen. Me pou osi napa logmantasyon. Msye Chopy in dir ki pert ki PUC in fer i akoz menm si ver milye lannen pase pri karbiran ti mont konsiderableman, PUC pa ti ogmant pri elektrisite parey ti sipoze pour li fer profi. Menm si pri fuel deor in kontinyen monte, Komisyon Lenerzi, gouvernman pa'n aziste pri elektrisite pour fer monte. Pli presizeman akoz sa monte ti pou pandan Septanm. E ou konnen an Septanm, PUC ti fer rebalansman tarif. Alor, pour evite annan de logmantasyon kou an menm tan, pour sa rezon, dan trwazyenm kar ti napa ogmantasyon, menm si pri benzin ti'n mont konsiderableman. Annefe, si nou ti pou aziste pri elektrisite a sa moman, dan komansman trwazyenm kar lannen pase, si nou ti pou aziste pri elektrisite, i ti pou mont par ankor 24 sou. Msye Chopin dir ki si arive pri karbiran i kontinyelman redwir, BPUC i reste pour anmas otan larzan ki i'n perdi. Komisyon Lenerzi ki regulate pri, nou a deside baze lo ki mannyer pri pe bouze, nou obzerve ki kantite PUC in kapab rekiper son pert, e baze lo ki kantite in rekiper son pert, nou ava fer en desizyon lo ki kantite nou pou ogmante, si nou pou ogmante, ouswa a ki pwen ler nou war ki PUC in kapab rekipere, ki nou kapab konsider fer desann. Msye Chopin azoute ki menm si PUC i annan en lot mezir ki osi revwar tarif elektrisite, koni konman progranm rebalansman tarif ki ti ogmant en pe pri elektrisite an Septanm lannen pase, sa pa'n anpes sa perd anviron 74 milyon roupi. Rebalansman tarif i en keksoz en pe diferan li. I get keksoz lo en pe pli long term, i get tou bann lenvestisman kapital ki PUC pe fer. Pour le moman, PUC son sekter elektrisite, nenport profi ki i pe fer, i pe cross-subsidize sekter delo ek sewage. Sa rebalansman tarif ki PUC in komanse, dapre letid ki ti fer 2015 e ki nou ti rekomans aplik li lannen pase, li i annan plizyer keksoz ki i pe fer. E prensipalman, i pe get bann lenvestisman kapital e i pe get cross-subsidy ki sorti kot elektrisite ki al kot delo ek sewage. Rebalansman tarif li, i pa pe apply zis pour elektrisite li. Parey ou konnen, i pe apply pour tou le trwa sekter. E son bi se ki pour fer sak sekter anmenn son reveni ki kouver son kou pour son sekter. Pour elimin sa sitiasyon kot pri elektrisite konmela i ase o, akoz elektrisite i bezwen cross-subsidize larestan sekter. Komisyon Lenerzi i ekspekte revwar ankor enn fwa tarif elektrisite PUC an Mars sa lannen. Reouvertir ofisyel Lakour Siprenm pou deroule demen. I konmans avek en seremoni, en servis kot Katedral Imakile Konsepsyon an vil. Parey koutim, lapriyer pou ofer par reprezantan diferan group relizye pandan sa servis. E servis zidisyer pe envit manm piblik pou asiste sa servis. Apre sa servis, pou annan en parad dirize par Brass Band Nasyonal ki pou konmans Lari Albert e al fini kot car park Gymnasium. Tenm pour sa lannen i San okenn lafreyer oubyen faver. E tenm i reafirm lendepandans e lenparsyalite zidisyer. Rezilta letid lafors travayer dan pei ki Biro Statistik Nasyonal in pibliye pour trwazyenm kar lannen pase i endik en bes par 1,5% lo to lakantite dimoun ki napa en lanplwa ki'n sorti 5% pour ariv 3,5%. Biro Statistik i dir sa i akoz zot in sanz fason mezir to lanplwa, kot zot in konsider selman lanplwa formel kot dimoun i ganny saler, e osi bann nouvo endikater dapre standar Lorganizasyon Mondyal Travay, ILO. Rezilta sa letid i osi montre ki i annan plis zonm ki fanm ki pa pe travay. Departman Lanplwa i dir ki sa rezilta pou ed zot pli byen prepar zot bann polisi. I annan 4 an depi ki Biro Statistik Nasyonal pe fer son bann survey tou le 3 mwan oubyen par kar lo sitiasyon lanplwa dan Sesel. Pour trwazyenm kar lannen 2018, depi le 1 Zilyet ziska le 30 Septanm, zot in kouver 1200 lakaz lo Mahé, Praslin e La Digue, an mwayenn 400 lakaz par mwan. Biro Statistik i dir ki sa voyaz zot in adopte bann nouvo definisyon baze lo bann standar Lorganizasyon Mondyal pour Travay, ILO. Rezilta sa survey ti vin piblik le 31 Desanm 2018. I annan en pe sanzman ki'n arive an rezilta sa sanzman definisyon. E, par egzanp, avan letan nou ti pe koz lo lanplwa, lo being employed, nou ti kouver diferan forms of work. Me prezan, i zis bann ki dan paid employment. Letan nou sanz definisyon lanplwa, i annan lefe lo to mank lanplwa, lo unemployment rate, akoz ki mannyer sa kalkilasyon i vini. Toudmenm, Madanm Payet i dir ki zot pa'n vwar gran diferans dan to mank lanplwa ant dezyenm kar e trwazyenm kar lannen, kot sa to in sorti 5% pour vin 3.5%. Zot konparezon in osi montre ki sa diferans i annan plis pour fer avek bann nouvo polisi ki Departman Lanplwa in entrodwir, olye sa bann nouvo definisyon. Dapre nouvo definisyon, bann dimoun ki pe fer zis travay volonter, par egzanp, pa konsidere konmkwa zot dan lafors travay. Sa bann statistik i osi konsider bann zenn depi laz 15 an montan, vi ki 15 an i laz legal pour travay enternasyonalman. Sa, par egzanp, si nou get nou labour force participation rate, i 69.5%. Savedir sa i bann dimoun ki swa employed, swa ki unemployed, bann dimoun ki nou konsider zot konman dan labour force, konpare avek groser, size ou popilasyon ki available pour konmans travay. Ler ou gete 69.5%, i pa mal, me selman at the same time, i pa pe konsider bann ki, par egzanp, pa anvi vin dan labour force, petet akoz zot pe study, ouswa akoz zot nepli anvi travay, zot in retire. Pour nou, rezilta sa survey trwazyenm kar 2018 i ankourazan akoz, parey in ganny eksplike, definisyon lanplwa, bann dimoun ki pe travay avek bann dimoun ki mank lanplwa in sanze. Me malgre sa, nou vwar ki i pa'n fer sa gran lenpak negativ lo statistics. E still nou to somaz i reste anba 5%, pour sa quarter i ti 3.5. E malgre sa, selman still i annan serten defi, sirtou konsernan bann zenn 15 a 24 an, ki zot to somaz i bokou pli o ki pour lezot group popilasyon. Osi, dapre sa rezilta, avan se ti plis bann zenn fiy, madanm ki pa ti dan lanplwa. E la sa in ranverse pour montre plis garson, zonm ki pa dan lanplwa. Selman nou kapab konstate avek bann nouvo polisi ki Departman Lanplwa in entrodwir, par egzanp, the Unemployment Relief Scheme, ki li ti ganny met an mars an 2018, kot nou ti vreman entansifye pour anrezistre bann dimoun pour plas zot lo sa scheme. Nou vwar ki bokou bann msye ki'n vreman benefisye atraver sa scheme, e se pour sa ki nou pe konstate i eksplike akoz ki bokou plis msye ki zot to somaz i pli o konpare avek pour bann fiy. En lot defi ki zot in vwar se ki i annan logmantasyon dan lakantite dimoun ki pe swazir bann lanplwa enformel, kot zot pa pey pansyon e taks, e zot bann kondisyon pa favorab, olye swazir en lanplwa formel ki disponib. Departman Lanplwa e Biro Statistik in osi adres sitiasyon sa logmantasyon dan lakantite travayer etranze dan pei, sirtou dan bann sekter kot avan ti annan zis Seselwa. To somaz osi i ba, i reste pa anba 5%. E sa i endik ki nou marse lanplwa i plizoumwen dan en staz full employment ki i tre bon pour pei. Me kestyon kekfwa ki nou bezwen demande se ki eski si ti napa tou sa travayer etranze e tou louvraz ti la dan pei, eski tou sa bann dimoun ki pa pe travay, eski zot ti pou dan lanplwa? Rezilta survey lafors travayer pour dernyen kar 2018 i ekspekte pibliye lafen Mars sa lannen. Komisyon konzwent ant Sesel avek Moris pour lagreman Plato Maskarèn in fer son rankont anyel ozordi. Plato Maskarèn i en plato kontinantal ant limit zonn eksklizif ekonomik Sesel ek Moris e ki enkli fon lanmer e anba fon lanmer. I responsab pour zer proteksyon lamarin dan sa rezyon, fer resers e protez son resours natirel. Pandan sa 16yenm rankont anyel an kolaborasyon avek Departman Lekonomi Ble, sa komisyon ki'n osi enkli en delegasyon sorti Moris in diskit bann aktivite sa komisyon e osi en konferans ki le de pei i ekspekte organize. Msye Philippe Michaud i tyermenn komisyon konzwent Sesel avek Moris. Bann aktivite ki nou pou fer konsernan resers, konsernan bann plan devlopman, konsernan tou bann aktivite management en zone, akoz sa zone i en zone imans, i en zone ki konpran 400 kilomet kare. E donk i neseser ki nou zwenn pour gete konman nou kapab tir osi maksimonm benefis sa landrwa. Nouvel spor, seremoni kouronnman meyer atlet pour lannen 2018 pou fer Vandredi le 25 Zanvye, NST Hall, Roche Caiman. E dimoun ki ti a kontan al regard sa seremoni, i kapab aste tiket ki kout 700 roupi, ki'n deza konmans vann kot NSC Stad Linite. Nou osi vann tiket pour manm piblik, me selman lefe ki nou pa kapab vann en kantite tiket akoz lakantite dimoun ki nou pe mete, nou pe fer provizyon pour maksimonm 750. So, letan nou'n fini envit bann sponsors, bann atlet zot menm an premye lye, bann federasyon, bann lezot dimoun minister, then i pa reste nou bokou. E maksimonm kantite tiket nou kapab vann se 200 pour le moman. Tiket i 700 roupi. E zot kapab pas kot seksyon accounts kot NSC pour aste zot tiket. E osi sa ki enportan se ki letan zot aste tiket, parler ou konnen, dizon parey en atlet in ganny envite, enn son manm fanmir i aste tiket, fodre zot donn nou lendikasyon pour apre letan nou fer sitting, fer lavi fasil. Pour parler annan dimoun i pa dir kote i anvi asize, avek ki i anvi asize, apre vin konfizyon letan i vin obor laport, nou pa kapab sanze. Once nou fer sitting, nou pa kapab sanze akoz i pou boulvers tou keksoz. Lo lenvitasyon nou mete pour dir by 6 er en kar tou dimoun i bezwen fini asize, akoz nou pou konmans sa show ouswa sa prezantasyon, seremoni, nou pou konmans li egzakteman 6 er edmi. So, lo tiket osi i mete pour dir zot bezwen be seated by 6 er en kar pli tar. Me selman mon ti a lans en lapel, pa esper 6 er en kar. Akoz by 6 er en kar, si tou dimoun i vin 6 er en kar, nou pa pou kapab konmanse 6 er edmi. Ouswa tou dimoun pa pou'n fini asize, me selman at some point nou pou bezwen konmanse. So, ed nou pour nou kapab donn zot en bon seremoni Sports Award. So, vin aler, e sirtou bann atlet, nou pe ankouraz zot pour vin menm avan, dan 6 er zot in fini asize. Letan ou pe vin resevwar en award, e sirtou sa i en levennman nasyonal kot nou pou kouronn the best of the best nou bann atlet, me osi nou pe donn pri bann meyer dan sak disiplin. So, bann atlet zot devret sans byen. E osi fer sir ki zot aler, sa mon pou kontinyen repete, fer sir ki zot aler, de fason letan nou kriye, zot la, zot pare. Me selman lefe osi i pou en levennman live, so i enportan ki zot byen abiye pour sa zour. Vwala, spor ti anmenn nou lafen nou bilten, nou vwar bann gran tit pour terminen. De dimoun pe ganny deteni an koneksyon avek lofans trafik imen e pour donn fo papye. PUC pa pe redwir tarif elektrisite, menm si pri karbiran lo marse enternasyonal in desann, pour li kapab rekiper larzan apre en pert en pe plis ki 70 milyon roupi lannen pase. Madagaskar, Andra Joël i nouvo prezidan, alors ki lakour in rezet alegasyon frod ki adverser Rajoel ti'n anmennen. Tandis ki Repiblik Demokratik Kongo i annan kandida lopozisyon dan eleksyon prezidansyel ki'n demande ki Komisyon Elektoral i pibli rezilta provizwar osito posib. Vwala, pour ou ki'n swiv bilten, mersi, ziska laprosenn fwa.